Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, da vakavinavinaka vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni e rawa ni da mai veidredrevaki tu kina ena yau oqo vakauasivi ena vuku ni porokaramu oqo na Botiboti. Oqo vei kemuni na veiwekani, na Botiboti, se koya na porokaramu eda dau mai rogo talanoa lasa tu kina. Vakaseavu tu ni oca, ni da mai qarava oti ena itavi ena loma ni siga taucoko. Eda na vinakata me da dredre, ke sega eda na lai soso yaqona tu. Da veitalanoa me vakaseavu tu ni oca, vakauasivi na stress ena vuku ni qaravi itavi ena loma ni siga nikua. Oqo e dua na turaga ni Lasilevu. Turaga ni Lasilevu, da kila vinaka o ratou na noqu kabani oqo mai Lasilevu mai Colo. Era na gone vakilakila toka. Io, na gone oqo se qai kalasi walu. Dua na nona homework mai koronivuli, rau mai cakava vata sara tiko kei na nona bu. Rau lako tiko na nodrau caka homework. Sa tekivu me rau veiba o rau na veibuni qo ena vuku ni so ni taro. Rau veiba, rau veiba, rau veiba. Sa sega ni taura rawa o nona bubu na veiba qo. Baleta ni da kila vinaka na gone vakilakila o ratou na noqu kabani qo mai Lasilevu. Sa qai tukuna na gone qo ni Lasilevu vei nona bubu ni o koya e donu tiko. Se na nona so ni taro e donu tiko. Sa qai tukuna vei koya o nona bubu, rogoca mai, makubuqu. O iko se qai sucu wale tiko ga ena siga nanoa. Na veika kece o ciciva tiko mai qori, keitou sa ciciva oti. Sega, o na makubuna, se na gone ni Lasilevu qo, e qai tiko ga yani na saumi vosa. Sa qai dusia na nona qavokavoka o nona bubu. Dusia vinaka sara ga na nona qavokavoka. Sa qai tukuna vei koya, rogoci au vavinaka sara mai ke na makubuqu. Rogoci au vavinaka sara mai ke. Na gauna ke o kila ni ko a sucu mai o vakilakila tu mai vaqori. Ke o kila mo se waqara ga na cina. Na gauna tekivu me kunekunetaki iko tiko kina. Se gauna me tekivu buli iko tiko kina o nomu tata ena loma ni rumu. Sa bau vakadaubula sara o rau na veimakubuni qo. Ena italanoa ni Railesuva na Gauna. Vei iratou na voqa ni Delai Dokidoki.